muka you memang tak make up ke? I mean, kalau nak pakai lip serum je dengan muka you yang tak make up, apa kata, make up kan terus muka you and adalah boleh pakai lipstick semua tu kan. Sebab kalau pakai lip serum je muka you nampak kosong. You tak bersiap ke before gerak? Tak. Aduh. It's okay, tapi since I tak nak kongsi I punya lip serum ni, so I make up kan you terus je lah. Boleh je, tak apa. For free. Bye. Ni I nak tanya, okay, ni I nak tanya, you dah skincare ke belum before you keluar? I hope you dah skincare. Dah. Oh, okay, nasib baik, okay. So I boleh just terus skip je for makeup, okay. Alright, so first ni I buat simple je lah, okay. First I akan pakai you colour corrector, okay. Colour corrector, okay. Gini untuk tutup you punya jerawat yang banyak kat muka you tu lah, lagi dekat bahagian pipi you tu. Banyak sangat, so memang kena guna colour corrector ni untuk cover all the acne and dark spot you, okay. Okay, duduk diam, okay. Let me dot. Lepas tu kita dab dia, kita blend. Lepas tu next I pakai foundation lagi. This is my new foundation. I took in one foundation just for you. I tak guna lagi tepi, I terpaksa gunakan untuk you sebab tak apalah, sekali-sekali kan macam kesian pula kalau nak pakai yang lama punya dekat you kan. But ini good, dia coconut. I think macam tak kena dengan you punya skin, but dah tak ada pilihan lain dah kan. So ni je lah daripada hati ni, kalau macam dia dah pecah minyak tu, I think it's going to be okay je. Okay. Okay. Sikit je. And kita continue blend. Okay, hidung nice orang nampak you punya makeup memang selalu crack kalau keluar. You tak pandai kena macam makeup kan dekat bahagian hidung you ni macam mana. Aduh. So I akan lebih sikit lah dekat hidungnya. Okay, bawah mata. Okay dah. Next kita conceal bawah mata. Okay. Bawah mata you pun penting juga because I nampak memang bawah mata you sangat-sangat eyebag sangat tebal, and even though you pakai makeup boy, nampak bawah mata you macam kelabu. Aduh lah, macam you pakai concealer ke tak, but I hanya mampu husnuzon saja.
brush, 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 brush,